ភាពសូមចម្រើនពរដល់ញោមដែលកំពុងតែចូលរួមមើលនៅក្នុងពេលនេះនៅក្នុងពេលល្ងាចនេះអាត្មាចង់និយាយអំពីរឿងបព្វជិះរឿងការបួសរបស់អ្នកជាស្ត្រីបន្តិចអាស្រ័យញោមអ្នកគាត់សាកសួរក្នុងរឿងហ្នឹងអាត្មាក៏និយាយតិចទៅថ្ងៃនេះអាចថាចម្លែកបន្តិចរឿងធម៌ត្រូវនិយាយហ្នឹងនិយាយតែសម្រាប់មនុស្សស្រីបួសខ្ញុំនៅក្នុងសម័យពុទ្ធកាលមានទាំងភិក្ខុផងមានទាំងភិក្ខុណីផងភិក្ខុនោះមានន័យថាម៉េចមានន័យថាមនុស្សប្រុសនេះចេញបួសអាយុ20ឆ្នាំឡើងសោតកម្មវិវេចាទៅតាមវិន័យរបស់លោកនោះឲ្យឈ្មោះថាភិក្ខុចំណែកបើជាស្ត្រីវិញនឹងឲ្យឈ្មោះថាភិក្ខុណីសម្រាប់បុរសណាដែលមានអាយុមិនដល់20ទេអានោះឲ្យឈ្មោះថាសាមណេរបួសបែបនេះគេហៅថាបួសសាមណេរហៅថាបព្វជិះបើជាស្ត្រីវិញហៅថាសាមណេរីវាមានភិក្ខុខុណីសាមណេរនិងសាមណេរីមានមួយពួកទៀតនោះគឺជាស្ត្រីដែរដែលមិនមែនបួសភិក្ខុណីមិនមែនបួសសាមណេរីជាអ្នកស្លៀកសកាន់សិក្ខាបទប្រព្រឹត្តរយៈពេល2ឆ្នាំឲ្យពេញលិញឲ្យឈ្មោះថាសក្កមាណាតែបើរាប់ចូលគ្នាទៅគេថាបព្វជិះទាំងអស់បព្វជិះទាំង5យ៉ាងនោះហៅថាសហធម្មិកអ្នកប្រព្រឹត្តធម៌ស្មើគ្នាខុណីសាមណេរសាមណេរីសក្កមាណាតែការបួសបែបនេះខ្ញុំមិនមែនធ្វើបានតាមចិត្តទេគេថាបួសមានក្របខណ្ឌការងារមានក្របខណ្ឌខ្ញុំវាដូចតែខ្ញុំធ្វើការងារសប្តាហ៍ថ្ងៃការងារខ្លះវាមិនមែនកើតក្នុងក្របខណ្ឌអីទេខ្ញុំចង់ធ្វើក៏ធ្វើទៅមិនចង់ធ្វើទេក៏ដេកផ្ទះទៅដូចស្រែចម្ការអញ្ចឹងថ្ងៃណាខ្ញុំចង់ធ្វើខ្ញុំក៏ធ្វើទៅថ្ងៃណាខ្ញុំចង់ធ្វើទេក៏សម្រាកទៅនេះការងារអត់ក្របខណ្ឌណាប៉ុន្តែការងារខ្លះដែលយើងចុះកិច្ចសន្យាមួយគេហើយត្រូវតែទៅតាមក្បាប់តាមច្បាប់តាមក្បួនគេទៅតាមការកំណត់របស់គេមិនចេះធ្វើតាមចិត្តទេរឿងការបួសក៏ដូចគ្នាដែរខ្ញុំរឿងការបួសបើជាការបួសនៅក្នុងធម៌វិន័យរបស់ព្រះមានរបៀបរបបមានការកំណត់ខ្ញុំមិនមែនធ្វើតាមចិត្តទេណាមិនមែនគ្រាន់តែចិត្តយើងនឿយណាយចិត្តរបស់អ្នកបួសគឺជាអ្នកនឿយណាយអ្នកឃើញថាជីវិតជាទុក្ខហើយថាបើទៅបួសហ្មងហ្នឹងមែនទេការបួសបែបនោះអាចធ្វើបានអាចធ្វើទៅបានប៉ុន្តែមិនមែនជាការបួសនៅក្នុងធម៌វិន័យព្រះទេដោយតាបោះអីហ្នឹងពួកតាបោះពួកព្រាមអីហ្នឹងគេថាពួកបរិពាជុពួកអ្នកស្លៀកពាក់សជាអីសីជាចដិលអ្នកទាំងអស់ហ្នឹងគេក៏មានការនឿយណាយក្នុងកាមដែរហើយគេកាន់យកភេទបព្វជិះរបស់គេរៀងខ្លួនទៅគេយល់ឃើញថាម៉េចគេស្លៀកពាក់អញ្ចឹងគេទៅប្រព្រឹត្តតាមការយល់របស់គេទៅក៏នៅតែរាប់ថាជាបព្វជិះដែរតែសម្រាប់អ្នកណាដែលពេញចិត្តចំពោះបដិបទានៅក្នុងធម៌វិន័យរបស់ព្រះសំបុះអ្នកនោះត្រូវតែទៅតាមក្របខណ្ឌរបស់ព្រះគេហៅថាវិន័យបើជាបុរសអាយុចាប់ពី20ឡើងខ្ញុំមិនអាចបួសបានបុរស20ឡើង20រាប់តាំងពីកើតពោះម៉ែខ្ញុំតាំងពីចុះកើតពោះម៉ែម៉ែចាប់រាប់មួយខែពីរខែបូកពីនោះមកបានរាប់ទៅបានអាយុហើយជា20ឆ្នាំមិនអាចបួសភិក្ខុបានហើយតែបើទៀបជាងនឹងទេសំបី19ក៏ដោយ4គេហៅថាបួសសាមណេរណាមាន2ហ្នឹងវិធីបួសរបស់ភិក្ខុអាត្មានិយាយរឿងវិន័យបន្តិចថ្ងៃហ្នឹងហើយថាញោមមិនសូវជាតំណតំណអីមួយញោមទេផ្នែកវិន័យហ្នឹងសម្រាប់ភិក្ខុវិន័យរបស់លោកក្របខណ្ឌរបស់លោកគឺថាបើលោកចូលបួសត្រូវរកភិក្ខុដូចគ្នាញោមភិក្ខុដូចគ្នាភិក្ខុដូចគ្នាហ្នឹងឲ្យបានចាប់ពី4រូបឡើងទៅ4អង្គយកភិក្ខុដូចគ្នាហ្នឹង4អង្គមកអង្គុយក្នុងសីមារួមគ្នាក្បែរគ្នាហ្នឹងគេថាអង្គុយជាមួយគ្នាហើយសូត្រទៅតាមវិន័យរបស់ព្រះសូត្រណាតមេភន្តេសង្ឃោអីយ៉ាងមកណាក្នុងអត្តន័យនៃការសូត្រហ្នឹងអាត្មានិយាយខ្លីគេចង់និយាយពីអីចង់និយាយថាឥឡូវសូមប្រសងទាំងឡាយហ្នឹងចូលដឹងម្នាក់នេះគាត់នេះឈ្មោះនេះគាត់ចង់បាននៅឧបសម្បទា7ភិក្ខុដោយការកាន់យកបុគ្គលនេះជាឧបជាមានន័យថាអ្នកនេះជាឧបជារបស់គាត់ហើយគាត់
จอมบานอุปสมบทีปีท่าอุปสมบทีนั่งปลายทางเลิกไอ้ปูหลังเลิกไอ้พอดปีเพียบเท่าเตี้ยอุปสมบทีนั่งนะไอ้เลยนั่งกอดจองลางกันประเดี๋ยวปีดอกปวงปัวคือกอดจองพอดปีเพียบกับฮ้อนได้รอบทางจีเพียบเท่าเตี้ยนู้จองลางกันเพียบปวงปัวยังกอดมาบานส้มอุปสมบทีปีเยิ้งส้มหนาเพียบปวงปัวนั่นตาปีโคซองโยยังไม่ได้ยัยยังในยุคนั้นนี่นะที่ซาโซนั่นนะโซนาตัวเมย์พอนเตสังโกยัยทาเลยนึกเมียนกอลบอดมาเนี่ยอายุกอดมาเพย์ดาฮอยจีโวบาร์กอดของเมียนได้อุปเชียบอกกอดครูบอกกอดนั่งได้กอดปองประสายในจมูกนึกของเมียนได้ให้กอดจ้องบ้านในเพียกฟงปัวคือส้มในอุปสามปฏิยาตาปีโคซองนั่งโยยังนาได้พร้อมเด้น้องไหนน้องน้องโซนะน้องไหนน่ะแต่ลูกโซนบุ้งนะประสันบาพร้อมเต้ก็จอบเตอร์โซนใบดองให้จอบไปได้จับตังไปเป็นน้องยมเนี่ยนั่งรอบท่าชีพเขาแต่ตัวบาแต่ตัวยิบเวลปีไดอุปเชียร์ให้เครื่องตัวพิเขาจับไปเป็นนั่งเต็มดองเน้นยัยไปเรื่องกาบัวน้องกรอบขั้นวินัยยัยไปเรื่องวิธีกรรมในขนมวินัยให้ได้บันจับไปเธอยังยมบาเนี่ยบัวกระตือรือพลอยจัดใส่ได้แต่เต่ารือพลอยจัดต้องอ่ะเนี่ยบัวคือเนี่ยเหนื่อยนายตกเหนื่อยนายน้องจีบบดส่วนแต่ให้ได้บันแต่เต่าเรื่องวิธีจังตัวเว้ยท่าวิมีนมูลหายบอกเกย์ปะปะเชียในเลโลกนี้นะวีอดอดดอมทลายทลาปะหายนังปะปะเชียในน้องทอเป็นในประเทศกับบัวภาษาปุตติบุโกลอจ่าปองสมดายทอเป็นในว่ามันเป็นกรอบคันอ่อมันแมนจีเรืองเลยจ่อยบานนี้ยังเนี่ยได้โจตัวน้องสำนักได้เวียขปวงขปัวสำนักได้เวียอ่อยังตัวตายประกอบปะเชียเวียเวียโดยเนี่ยเรียนโซ่ด้วยยงวิจกปีดาเรียนครูนิงติครูนงติตามสระต่างผมอาวิจิการเรียนแม่นปัญไตการเรียนต้องโยจิกาดบานดิบ่เนี่ยไอ้โจตัวสลาจองตัวเรียนอะไรนะจองเรียนไอ้ปากไก่วิตอเตอร์สลาเกมีกรอบขันผู้สลาเกแต่สลาเกปากไก่ให้สลามีกรอบขันหรอกอ่ะเกมีจะเบาตลอดเลยนะบ่เนี่ยไอ้มันโจตัวขนมสลาประเภทนั่งเต้คือมันบานเลยวิจิตรพวงพูดเลยอันนั้นโดยขณีบ่เนี่ยตรำตัวเนยนายเชนจะตกจังเชนจะไปเตี้ยเตอร์โบตัวไอ้มันก็บานเลยเอาไม่เข่อยติใต้เนี่ยมันรอบทางบัวในขนมทอเป็นในประเทศบ่เนี่ยจ้องตะเกรบโยกรัวทอเป็นในบ่อเปรี้ยเนี่ยไอ้โจตะขนมสลานั่งตะตะตามกรอบคันบ่อสลาบัวหายไปสามปุ๊บปุ๊บเตียนดีไซน์บุญดีไซน์คือตีอะไรมีในทำไหมอันนึงไอ้เจี๊ยทอสำหรับรัวสำหรับเตารัวประจำทั้งไงให้ปฏิบัติทอใส่คลาอันนึงญาติไอ้ดาบันบาสไอ้ปลาสปุ๊บบางสกอลไอ้ชันตึกเพติเชียตามโดยตึกนมโก้ไอ้นังเซนาสนะตามมาเปราะบางบานหายกรมเธอเรื่องอาการในจะเกิดคือถ้ากรมเธอเรื่องบุญยางดัดขาดก็บาลคือทมทมดัดขาดกรมเธอเรื่องบุญยางหนังตีมุ้ยสำลับลุยตรวบประดิษฐ์เข้าขนองกามเสกเมทุนให้หนึ่งกระห้องหน่อยในตะตังเดินขนองดีไซน์บุญหายเวียจะเกิดบุญยางหน่อยบานยางเต็มมันพอดคือปนังตะบงได้นะปรับปนังเตือนปนังบนตอมปีบัวนังเฮ้ยเติมเมียนสักขาบอดประไทยมาไปเลยสักขาบอดปีโคประมาณปีร้อยมาเพย์เปิลโยมันโยได้หรือนึงแต่มาคุณยายคลาเตอร์แกทำสักขาบอดปีโคสักขาบอดปาติเมาคอยเป็นมันไทยมันโดยคันตะกะมันไทยมันโดยสักขาบอดรีรองที่ไปโจรอบเลียนเลยเนาะโจรอบเลียนสักขาบอดปนาโกลทมน้องเมียนประมาณเจียปีร้อยเพย์เปิลตีนะกลายเป็นน้องโจรอบเลียนแกตะคันตะกะหากเกิดในโลกเตาเธอเมียนเตียดนะบนตอมปีตัวโยตะขาบอได้ประสานปนจังออกเกิดใส่คลาเกิดในเตาเธอเมียนตะปีได้ตีมวยเรียนปาริยัดแกตะแกนแต่ตัวเรียจำในตีปีวิปัสนาตัวเรียคือปฏิบัติตะปีนังกุลปนังนังแกตะเนี่ยบัวในขนมกรอบขันระบบเปรียบัวแบบนั้นบัวมีกรอบขันสำหรับสตรีวิ่งบางโยมจีสไรโยมสไรในสุเทนเดียสมัยมณฑโบได้อายุมาเพย์นั่งโดยขณีตั้งตั้งโบชีเนียงปีเข่าในแกตาปีเข่าในกระองจะเปล่ากระองไอ้ยังเราทำเป็นเมียนตะปวดพลายเป็นนังติงเมียนตะปวดรุมตรุงตะปวดไอ้ปวดไอ้บังจัดเชียงปีเข่าพอประดิษฐ์ขาบอดด้วยแต่ปีเข่าได้จราจรเชียงติดต้องกูจะใช้เบียร์มีเรื่องอะไรจราจรแต่เป็นยังสขาบอดจราจรเชียงภาษาปวดอาญาสขาบอดปัญญาสขาบอดเราปีเข่าในนั่งนุสไรนั่งจราจรเชียงนุพรนุสไรบุสมัยปุตตะกามีสิขาบอลเชิญเชียงติดมีนาคอปัญญาหามอนุญาต้องเชิญเชียงปิเข่าติดสู่แต่ให้ได้บันยอง
tha mau pi satrai mien rương asrau chran da pe jong trâu mien ka ham trâu mien ka tam dan khlom mơ ka dak bot panyat nang dambei kamchat asavya nang chran jingke jing aing vi chang ka bo robos bhikkhu nai mien krob khan dae satrai dai bo na kư bhikkhu nai nang pe dae chou tu bo trâu rok bhikkhu oy ban chumnuon 5 ong dae chumnuon 4 ong dae rok bhikkhu na hai trâu rok bhikkhu nai dae bố chênh vì bị khổ phóng từ tôi score vì thật thả bàn vì khổ phóng từ tôi score vì thật thả bàn vì khổ này phòng tặng vì này bạn ai bố bàn nó bà chỉ là trái nữa vì khổ của tôi score vì khổ này của tôi score bạn bố bị khổ này bàn đọc bê chăng mà đo sở máy sắp ngay nè vì khổ này bị ọt miền khổ này á bị đạch bụi màu vì miền rừng ra nóng bà tê trơn bê tớ sẵn kìm phong ấy phong tớ bị khổ này ở đây là xa bụi bán bị bắt ở tầng được sao là tôi bị khổ số tập rõ đó về sau tập pro sẽ tray sẽ mai dương đấy chọn búa vì ở miền là crop khăn thì pì nhiều đấy chứ ba pro bọc đấy từ miền ca từ tour score pì bị khâu từ miền ca từ tour score pì bị khâu đấy tớp này ấy mua thái bị khâu này mềm tại bờ niêng rộng ban ta hôm nay pì bị khâu ở miền bị khâu này chỉ nè đằng lư thế ở chỉ bị khâu này bà này buồn là gì chẳng ban chỉ sẽ tray lại buồn cá nhung buồn chọn buồn buồn cá đây nè sẽ tray tôi chỉ buồn buồn là này rồi khâu chạm ra bên này bạn ta dân thảm ở chỗ bậc nhóm cả na miền trận nơi này thì hào nè ấy cả na đang trong bật thoa nó ta bị khâu ấy để tẹt tôm ấy đường pan nhạt anh khăng đấy về mình khỏi tê đường phải trận nô bạn ta nhôm mình mua tha chỉ bị khâu này đấy nhôm nhưng mà sao mai sập ngay là mình bị khâu này đi nhôm khi giờ tây nã bố mình bị khâu này thì nó ắt tây thì chấn cái bố thải chấn nửa thái đi miền này nửa thái mà thọp chụp cái miền mà cong thì cái tay cái người này đấy nè tay cái men chơi tay long cam này nè cái người này chiêng bò tiền và bật sừng rôm chiêng lộn là tiền đó lộn cái phần này để áp vậy cái bị khẩu này bị khẩu này sừng rôm chiêng lộn là tiền của miền này cái vô là cái bị khẩu này cái biên chế po miền đấy chứ nhầm cái bẹ chế po bẹ những cái đây cái xong rôm chiêng bị khẩu tiền nè tay bị cô ấy sẽ đai trong là tha từ tam sẽ bạc bỏ bé mình chỉ bị khổ này tê để xa bị đạch bù chứ vì trời miền thả bàn phê thầm rạp từ tôi score bị khổ xò muối bị khổ này xò mùi đọc bị khổ này xóng việc bạc hoa tử thì có lệnh bán làng cá có lệnh bán phố mía có lệnh bán bị đạch bùi mà dù hào chứ bột sát nạ bàn của màn chỉ pram rồi cho nằm nữa thì khổ này chạp đạp đạch bùi và bãi nhóm sợ trái chỗ bố mày muốn cái chạp đồng lô phong ấy phong vì mình rừng rãi chứ là mà chỉ bị khổ để thay chứ miễn sao ấy luôn mỗi đá tới trao năng mơ phải bữa bàn vật tam thua bên đây bỏ bèn lối miền tề á ở đây tục đã lối nè rồi lối bàn này miền anh xóm tục tề miền đất bán anh chụp bò chụp bò hai tiền ở miền chụp bò sạch liền nay giờ được thuê cả mà bán chụp lụa bò nào cá vừa khẩu số máy muốn bán đây ẩn bán thừa bên đây mà miền bán đây nọc nãy còn giọt đôi chải tề lọt rồi bây giờ trao em giờ chụp tục đã thế nhung rú là đá đây tam đang chơi thích tha trao mơ mục cho biết mơ tề khởi lụa tha chẳng ai tiền tiền từ plon game bán khởi lụa bọc nô này cả ọt nè buông prai thằng này ọt anh muốn được châu tụ plon khơi lốn cái ọt mà mình chạy prap khơi thằng mình chạy khơi thằng đang tụ ọt anh nghe này tụ plon nhang cháo em giọt này mưa lốn thế nhung khi nào tụ chơi mưa lốn thế mình cả đây mình cả đam mình tay tay tụ luôn mùi vì khẩu sưu lắm vì khẩu á bù hỏi đào tận nơi prai đào tận nơi tự độc tự ấy chẳng tự đào tự đồng đào ấy nào tam sai tam cái cài chẳng tự tận này mình tịnh tận hồng tịnh để tận nào của tao bán á bàn tay sợi dây may muốn nhom được tiền thì bán đi sợi dây khá tới nơi cầm bông tự buộc biển cầu hơi lên đây anh xong ở đây tự buộc tự buộc từ chủ can nơi nơi cầm bông nhất tự buộc đập về trong của bà vì khẩu này sợi may muốn miền rừng miền đại chưa đó nhom trời nơi vọt cho bị khẩu bờ thà vọt bị khẩu này nơi nơi tận đó trời miền bị khẩu nơi tận đại ở đây nơi vọt nakara vì bị khẩu thì trời nơi bài kia hãy đa mà nói đa từ tập thì ai sợi dây đây để lại tiền tới toàn miền bị khổ bọn này tới bàn tới nó phơi chín ngái chúng tới toàn miền manu pro manu say tới chỉ môi giang bàn tới bàn miền rừng miền rau miền cây chập làm lộ miền ấy chưa đó này chuồn cá trâu nó bị phong vì mình nhiều bàn cho chỉ với bị phong chập lộ mỏ vô bị khổ này nó pro hai tới rừng đang chỉ đam nhưng pro hai tới sạt tây đang miền rục chỉ tô miền rục điện cai nó bị chỉ tì và thà bọn manu pro giang nó về miền rừng miền rau chưa đó bị khổ này đại bụi ở từ nợ bàn dù thì chúng mình giang tới chỉ nãy lên lọ nó cam chừng pro rồi bây giờ ở đại bộ bàn này cậu đại bùi bị khẩu này bạt tơ nhôm còn một sót này nhôm nữa
nhôm sợi sợi chọn buông ngàn áng chọn buông đai bạn buông một cái thử mấy tên này bị khổ này đại bạn thay còn một giọt ấy bảo nhôm buông nó có độc hạn vào phía đẹp từ rụi mềm tại bởi nhôm miền trận nơi nái nhôm chưa bị khổ này bàn hỏi nhắn á bộ bạp và chia sầm khăn được phải chất để nhắn ta thamá cặp bông tay này dây em pi cho bạp được vào vì khổ xong thay vì khổ nấy ạ sợi tay để chọn buông chỉ bị khổ này bán á to tua score làm pi lột xong dần lột chỉ pro pro nữa mà bố hỏi từ tua score làm pi vì khổ này nó mà bộ tiền đặc biệt là lấy đại bố khang vì khổ này sau ta mà kháng bố mà làng lòi nó mà hai ta vì khổ này thì à lấy dây bường cọp khăn rồi bó xa mà nêm đòn nó bị khấu rồi giỏi khổ này rồi giỏi là gì bị cọp khăn bó xa này xa mà nế bố có miên cọp khăn này nhúm ai dụ ai dừng dây thầm lại thầm bờ nam làng tới cho bạn đang rương bạn là xa mà nế nhúm khu mê nhé chạp tập bi chê đào chê ấy rừng mò màn tích ai dọc đông đầy nâng đánh cục ai cục à lâu ấy nâng bàn nâng bàn nâng ai bố hoa này sao mà này á sao mà này ớt cầm nó là dụ đi tôi cái đói thông ở đây ớt rừng mòm là mòm mà tha chê vì tha bưu sân cập bộ chờ người ta miên cái ấy mà tùm vì mục tràn bài hay ai chê cho đồng đây nâng cục ai bán và nâng bàn ảnh bộ bàn sao mà này đấy nhúc ảnh bộ bán này mà tại bữa tôi bê là ngay là ngạ đôi con ngay chẳng ở đi kẹ chế bơ mấy cùng lại này mà giang bị sốt đặt cao đó từ ca ca sốt sốt cùng ca ấy cùng ca chẳng bán tha sao mà này tôi lắp bộ đi nhúc nè khá chạp cho sao mà nên từ phía chụp bò nó buộc cá thì lúc lúc tối nhau lúc nên tôi cho buộc lăng thì hãy để bàn thả thả buộc lăng chứ thì mỗi việc châu không có buồn này lúc thả cầm nọt giang tệnh nó có sao mà nên nó rừng bằng là mộng đánh cao đánh cháu ai đánh cháu chạp bàn này cho bộ lông rừng bằng đây bàn tay một thả trời sao mà nên là thả trời nhưng bột thang sở năng cái chá mỹ thả trời sao vì tìm tìa cá sấu đó bố mình cực hẳn bố mình cực hẳn mình bền cực được lời chất đi ta sốt một trái gót không đâu cả bố rồi bó xa mà nấy mình cọp kháng cứ tha về để châu tự bố nhóm trời rộp bị khổ mà rụp bị khổ tầm ón nhóm tầm ón của ba này tầm nấy màu tôi một cái món căn là chữ vô mó mai tình ai mó bạc đầy mùi mó bạc đầy mùi mó châu tự lâu thoại anh cũng bố khả nà phong xong thử bà chia hồi lúc ở chỗ bà đám là lần cùi dừng háo nè cách á thì khá lấy khá lấy màu cùi tôi một cái lấy cùi dừng háo chạm tha tam dương và nó ở cái chỗ bông tôi cao sọ xanh cao sọ cao bụng mọt cao ấy sát bạc thấy là bị tí phí chọc móc cường chỉ bơ ai nó bẹ chỉ bơ ai bẹ chỉ bơ ai sạch bài hai mừng cười những háo sâu bột tháng sà năng cái cha mị thèm méng sà năng cái cha mị sang kháng sà năng cái cha mị bày đón sạch rồi xăm đây bằng hãy không ca sâu nó về toa lúc sâu tử đã xây xăm đây tôi bị thạt cao nữa phía xa nữa vì sốt trời tan thàn ác đạo biến bột hàng sàn nang kê cha mị chứ lùi bị tội pe cơ loan bọn cát buông lang thì nhưng bàn tha pe nhôm vô con tôi được bố nhôm bột tội pe cơ mọi lục buông lang thì bùa tới pẹt thì chỉ bò bàn tay men chỉ xăm này thì để xa lục thạt trời còn bên nhau lục buông pe bởi biển con tôi buông được hơi nhá tôi buông bị tội dân chia thà nan tôi là nghe là ngạ chôn ca thứ ông khá chia chăm bố bùa hơi nơi kê pờ được tiền tại vì nhóm chia sẻ ra lộn đen lộn đen được lời kề tôi đúng chứ là chia sẻ thấy còn tại vì sao mà đến còn xót nữa từ ba chìm cua cha là ngông nhóm khi điệp bà nói cái buồn mình bố tôi mà đang bật ra là kha mạch ấy mạch đôi côn không bền nhá bài của mình chọn đá chơi tập bốn từ đâu thấy nó cha mình lục thông tịnh lục điện đang cái đây tịnh mọt lục thà chứ bác chẳng phải buồn mình chia tay bố thế nhóm lộn đen tôi buồn lắm nữa phải giặt ạ tại mình chia tha bột thang sơn năng cái cha mỹ nó cứ buồn lắm đừng mong cả bố được con ông thoa bên đây biết ra mình gọc hẳn bà lộ tha phụ theo dân năng cái cha bị mình trái thế bộ lãng tên nhôm dân khuyên lúc đến tôi để cái chặt đã lưu kề nó là kề tê kề nó phải giá ta tha mình trời nói chạy tầm bố lộ bị tôi tới lúc bộ lãng tên cầm sọt nà để xa nẹ nẹ nơi lưu lúc nó nẹ đầu nó mô bị lưng ngất hỏi nhóm chạy chạy thả ta là ngất tao mà đang thả lộ bị bắt đấy ná anh đặt lộ chạm với lộ bà lón tới chạm bố lộ hỏi lộ đang cái đây thường nên gì về đường cả bùa robot samanay nhung samanay đấy cái đôi khi này đây ai thay sanh cùng đôi khi này sốt bột thang sanh cái cha bị giang bẹt chỉ bò giang chọp atma cầm bông tai này gì ông pí cả bùa đại miên cọp hẳn cự bùa nơi khnông sầm nạ robot phá sam put phá sam put phong chỉ nhẹ trả đắng thò về này bỏ bóng vào sầm này mong miên được biết vì nấy
đã bị giống phụ ông chỉ muốn phục chia để chỗ buông nông sản nặng phụ ông có phục chia đây từ miền sơn từ kha từ thừa ấy tam đại ca bằng cọp mộc vì miền cao là nhà thà từ thừa che anh đi từ tài vi anh đi từ thừa sáu là miền pí nó sẽ khạ bọt đó sẽ khạ bọt nó vì miền pí à mối phụ hàm anh đi hàm đại kha đó mẹ thà phụ ông cũng sừng cọp được các bạn không nhầm hàm mấy cũng thà bèn tài hàm này nhóm nhiều là thà bèn tài hàm khó khăn nhiều mà à đừng bị vô hai paul cứ bị vô lại bây ha hai paul đang tập bị vô lại bị vô phong ham phong bây giờ mày đôi dương thà ế khi nhóm mình đang miên sệt ham là ná thì khi nhóm ban tập bị vô đi miên tập ca bị vô bắt đầu chỉ đường tra nó dừng vô hồn dương dương thà miên tập vô là ná ham sao tới nãy đất cả ba cái mày này xâm rap mình nô đại ở sâu cái khăng cứ ham mỏng tại mình nô đại đại mình sờ xâm đọc cái nó ai tham mình ham mày mà đòi ca ham mày tập bị vô luôn đôi nhóm chỉ nãy đời cai cua xa đôi thà nhóm chỉ mình nô mình men thằng cua xa cái gì nhôm khơi khmê na môi đại vía và bật mình trầm mình trầu dương vía bật khâu chắc đó dương ai từ bình vô vía dương men ham biết để bình vô là không môi ai thời gian mình trầu thời gian bàn trầu trầu đó đạo chết thằng cua và tay nơi từ miền ca cai chết tham bệnh thà anh mà anh ham câu nâng tay mà đong thà công thơ mà giang vía men câu cha anh sẽ đáp vía đáp vía đáp anh thì nhớ hay ca ham sáu có mình miền bật sơn tập hò đây sầm đáp anh nâng sầm đáp dương đấy nhôm tay sầm rạp nẹt chi miệt đa bị đá nhung, riêng vừa vô cứ vừa vô thôi, mà đại prà chạ cả vừa vô này, trâu vừa vô, câu này thưa không dễ, thưa trâu dễ nẹt phơi trâu nè nẹt phơi không dễ, sầm rạp câu na đại viên miền mô hạ chơi lớn, vì mình sầm rạp dưới miền đây ta bầm piến nhung, trâu tại ham đằng mòn, xua tay đấy bàn ham tham mô biển đất khẳng, giang riêng mê riêng bọc bà sam put miền tầng ham phong, miền tăng phần vô phong, hai bà sam put prà bị thảo vạt, hai nông ăn lụa xa vấn này. Ao vạt ao vạt nó cái bài ta tu miền là với dương tham bệnh miền là na tu miền này phải tay tu miền ở đây này phải tu miền này phải tu miền phong bình vô phong miền đang ao vạt miền đang anh nụ xa sẩn này ca bằng hai hai po rưỡi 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 mà đong hai mà đong tiết hai thằng nụ xa sẩn này thì xa lắm nè bình vô hai bình vô tiết bình vô hai bình vô tiết tam chia chia bằng hai không bằng hai trở lên hai thằng nụ xa sẩn này trong này ca ham phải thằng cùng thơ thẹn tay lời công năng hạ ảo vạt nhưng miền tiếng tu miền phong miền tiếng phần dồn phong mình mềm thái phải mình cứ mình ai tu miền đi miền bị tu miền này dược tha luôn dương này tại bé tu miền miền tiếng ảo vạt miền tiếng nụ xa giờ này nẹt na để chỗ buôn được nông sản nặng phong nhưng vì miền chưa đơn vật hết á nẹt khác vì miền cọp bụi mà lỏ hơi chật liệt sợ thiêu của tràn ấy của tràn và sang phố còn vừa vô đây vì khâu ai đi khâu đi trời giờ khâu trời cứ lục trong cái túi plot mỏng mình chạy bạch hàm ấy những bạn chị sao mày bột cá bột thay thay nhung ăn miên bánh nhang sẽ khá bọt sao sao mày bẹt nhung bột hay ăn miên sẽ khá bọt để bị khẩu rồi hai bạn giống nẹt để trâu tự bột tự bông sợ nẹt cột bụi lò nẹt để đang thập bẹt tạ đang hay rốt trâu một ghế nhung cứ sợ tập bụi cả oh sợ tập nẹt miên cột bụi cả hỏi đặc biệt giống bẹt miên ấy trên dây thì con là phải vô giống tao miên ấy trên hàng là bị khẩu công thơ đặt khan để cho ăn miên này đặc biệt mà sao mày khang cái đó vì tao thằng ram thử ác là châu tới tăng về tăng bón về nơi miền cọp bụi về cọp bụi luôn về đàm tuần về tạch bể đào bể giang bờ sang phật chập đàm ham thôi ham mong nhom ham mong phật có ham đây còn tham phật ọt ham phật có ham đây nhom na tham mình ham là tham ham phật có ông ham đây bể na đây phật ông sầm lăng tới khơi tha sạt nắng á mình ai phải vô bể nắng bá này kia nắng tê nắng ác cả nắng á mình ai đã lộ ở trên địa bàn này tai bữa anh phải đau tháng trăm ơi vì vô luôn anh tới phải đau thế sạt đang trời lịch luôn này sạt đang trời lịch luôn này một đường vô cứ lịch luôn bạt này đã bây giờ giờ cả cột tới mỏng hiệp chia sạt đá đang từ cột mỏng này anh buộc nó sầm nặng anh buộc cột khăn bao dướng dướng này bằng cá này anh buộc nó cột khăn bao dướng dướng ham mỏng ham mà đòi vì nấy cứ ham đang mỏng tai sầm rạp sạt na đây miền ôpạ đi say cứ buộc miền cột bụi mọc ra hao như bắp bắp đây ham bị tê xa đấy bọn một cái liền nên sưu tu miên này vì đã nổ rốt vì đã ăn non vì đã cắt sạp vì đã phẹt củ nạ vì đã phẹt thì dẹ và phẹt bộ lộ đại châu bộ tàu bông phẹt piêu của lệ ấy nó ra sang bốt mắn chạm bệnh hàm lòi ông còn vẫn vô bằng hai phần mình đi khổ tương lai dạng đi dạng đi dạng đi rồi tạm bong tạm đăng tạm bong tại sao mà đạp này cao nhóm châu tự bố vì vậy à thở vẹn thọ bọc luôn tới khó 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 อันตรีมันสมาคเนี่ยเราไปย่องประสามปุ๊ดอะเชียร์ศาสดา
chia mẹ đà bê đà kế chia chỉ mê ba kế bê để bọn thầm lăng khơi tha ba tạ tha cốt mình prap mình prong mình ham nó bê nâng tế nè nâng mình rụi khuôn này và còn chỉ lịnh luôn này bà rong chạm ai nè nâng dồn tay mà đón chạm về khuôn ai nâng mình nghe tế nhưng anh ta tha cốt ham sân ham bà đó chốn mà ham nó bị khổ thơ dậy bộ hỏi phía ham thương chứ ham thương chứ ham vô mà bàn tay mình bên ham ta mà giang này thông mà tê sân ai cứ gặp dù là nụ xa sân này bàn tập bố cứ ở vạt nâng mong bị khổ bộ hỏi công thơ ấy khla công thơ ấy khla công thơ ấy khla bị khổ ná thơ ta bạn ấy hai mong ham vô chăng mong tại bố mình bên ham ta mà giang này ná khăn nông cả nạ đây trông ham rồi hỏi nó bỏ bằng hai anh ta bị khao tiền bề thằng cài cái đó bằng hai chỉ thông mà tê sân ai tờ đi lộ đòn nè nâng dồn tới à lên chọn đại ca hàm lên chọn đại ca và dồn chứ đây rụi luôn này sẽ đây này là biết đôi nhôm chỉ mai ok chẳng nhôm chỉ mai ok nhôm câu nông tia vì mình tập hiệp đôi kia đấy câu nông tia câu khác vì câu thổm vì câu chữ bong vì mình cài dồn đăng tràn sầm rạp nhôm prao sầm đây mùi câu chữ bong nhôm cho bạch hàm bị ọt câu anh công vậy câu anh công cho đại khát thì mình bái gì câu này mình cài dồn đăng tràn chỉ câu chữ bong sang thật mà mai ơi cũng đất bảo vệ lời vì mai ơi tiết dương cơ đã bình dương hai phòng vì bàn hỏi xóm cụm hột mà bệnh hàm bia tê mà nụ thống không bằng hai phòng bia tê vì chế cơ thầy xóm cụm hột á cho con tôi bao nhóm nè à các lạ buôn pram chân nam nè nơi lên đây nơi lói nè nhung cất thảm bệnh bạch mình đất mình đại hàm là nà đê mình đại miền ca tu miền nè miền tập bình dương ôi chóng nhóm anh bạn đại bạn mùi con nhàng bệnh à con tôi nhóm anh bạn đại bạn bệnh sọc chật chờ mơ về giáng tê á chờ mơ về thuyện tao giáng tê mày tê chạp tình nhân tê chị với đẻ từ nhân từ chị viết từ tiền mới đấy bộ từ từ nhân từ chị viết từ tiền viết châu âu vạt vào đó viết châu cá tôm miên cá cờ vào đó nơi không cả trong đây bạn đang bao nhôm chia cùng mà đây kê miên cái đây là đặt trời tại tôm miên đang mong mình bèn thả để hai thả cá này nó một bàn ó cứ miên là phải vô tê tôm miên mình trời tê rất kê ở tê bảo vô khơi thả trời rất cứ rất là bay chui mình đồ sầm khăn chui mình đồ sần con anh con tội với ba với một toàn chỉ cần ta anh từ tam từ đây này anh tha tới tập vô những ham cầm oi ham giống mấy cả con mình có thích không những con tối những phép giả đây những ta ham nó mong chiêm bối thì ham vô mong lúc đây là tại mình men ham là hậu thế thì là để vì miền cài vô đằng cho ra làng thì tôi dùng vô hai phần từ những bài ở việc kết luôn về tại tập bóng đây cứ ham nó ngay không niềm chi nặng rồi men thá con tối đã dùng vô với tôi từ giây con ngay con tối nhưng từ thử mình vô hai phần thì mình ở tới ruột nhóm ở tới ruột mê riêng bao phần xa một đó ca lẹ cả nạn đi ca lẹ cả nạn đi ca chùi bao phần xa một đó ca chùi bao phần xa một đó miền tàng ảo vát miền tàng nụ xa sau này và xa một ra thằng phí nữa ảo vát chứ ca ham ca pram chi lực đậm bồ hạ thả ảo vát ca bần hai hai phò mà đông hay mà đông tiết tơ bị cầu nữa và thèm tơ rì rì bị chạm thằng ấy nữa bần tọa bị tục bần tọa bị ham rồi hay nó hạ thả nụ xa sau này đi con tôi nó đầy bao nhôm nhá vì nơi tôi với anh thợ em cá phải vô viêm toàn bàn tê à vậy là để anh khơi nhà vị cầu hết chặt tiền về tầm nòng kẻ thả ảo vạt thầy hà món con anh cũng xì nó chặt khơi con của bông lên đây nó chặt tiền đây mà món vì prang xì lên món chặt tiền món chặt từ ngôi chặt từ liệm mà sai chẳng món chặt từ liệm khao rồi từ khao từ nhăng từ chị một vinh à mẹ từ bây giờ việc bán này vì vì nơi tôn cháy nhung vì nơi tôn cháy tại được về con nhung chặt đang chậm đang với nhung chặt đang ảo vạt về bên này ăn đồ sao này cứ nhung bây giờ hai phò viên tích mà đòn tích mà đòn tích mà đòn nhung nó chỉ ca bằng riêng lo phò này sẽ đây năng giang na rương bị khẩu chỗ buông nông thoa viên đây bao bẹt cả đôi khi đây nhung nẹt cả miền miền đàm tôn cả hỏi miền cọp bụi nó cả hỏi bị khẩu đại buông thầm mày của bộ trạ đang thầm mày á bắt tam bộ mà đại hàm ấy thì ở miền sẽ khá bọt lại nhớ nhá ở miền cà phê nhạt sẽ khá bọt thì ở miền thà bị khẩu ai từ thường dây bị khẩu từ thường do ở miền này bao thầm đây là thoa phần vô tam giang hồi lẽ nẹt lô tụng ngon nó hai thao ok đi tai nhu sao ta chỉ nẹt ra đằng đầu pì thằng mày hàng cày mống đọt một pì cho nam cày mống bị khổ tơ thằng thằng mày thằng mạ tới sợ câu nẹt rộng sợ phụ tôn chi đi đầu với trong pì chặt đầu với nhà thầy khả bọn một ham thôi như ham thôi như ham thôi như ham cho không còn nạn nó trông cô phải vô tới đài đó còn tụt pì ham hay bị khổ được không thầy khả bọn vì nơi rồi hết nữa bảo thằng đài gì thom tê sanh tơ hô đã bị thom bây giờ từng thấy đấy nhóm nhắc bàn tha rương tu miến mình khỏi tế rương tu miến nè tại bởi nè rất kê ta mà giang vì ở trời mình chỉ cà chui đó trong trời cà rất cà bao là mà giang hàm ta mà giang vì thời mà luôn nơi ta là ngủ á công thơ dây công thơ cho ốc đã hẹp hò vậy đang tập vì công con ai công chứ con ai công chứ à con vì ẩn dồn
vì nơi khổng này dưới vì mình thơ mà rỉ và nó bị phát biến nó bị thơ thiệt của việc dồn nó việc khởi tố vì mình khởi tố mình khởi ăn đi xong nhà mình nhắc bạn sao thật bởi dồn được phong bằng tọa bị dương hàm bị hỏi là dương tục bị mọi vị trô trơ mà hỏi dương chạp đá bởi dồn bìa tại mình bạn này thả á tù miên bạn đi lên tù miên mà tù miên xong ở đây tù miên cho không thì trời hàm hàm trời pram pram và bạn dây phết trời rất rất vô mà chạm bởi dồn chỉ cảo tại bữa prachạ cà bìu hay sạp sâu này nhung prachạ cà bìu hay sạp sâu này công từ tôi anh rừng hám đúng mình khỏi tê hám rồi nhung phép chạ đây chẳng bởi giờ tham ăn hám ăn vọt bán đi từ đây đúng không cũng hám cái ăn vọt bán đi sản phẩm mà nuôi đại miền đam tuần mộc trà ăn hói nữa ai thay dương còn được bìu kê tới kê bàn hói tại sản phẩm đẹp lọt đi bọt miền là bẹp miền là bọt miền đời tuần chỉ đi phê rồi bây giờ sờ lánh dương cật cứu vì ta hám vô trong mong hãy cùng một tham cao bây giờ từ càng bây giờ này giống á ca bằng riêng bóng và xám phút miền trang ảo vát miền trang nụ xa sẵn này công tham và phút màn hàm và phút có hàm đây phụ ông bố anh xa vẹn này để chỗ bố thamay ở toàn đăng ấy nó cứ phụ phút hàm đúng không bóng mình bình đẹp mình phải đẹp ở đâu đi mình cực thá chăm ảo vô lịch luôn ai bây giờ là hai phó lớn cơ tình giống bị khổ nó tới bát lúc mình ảo phương ảo vát ca bây giờ bỏ phía nó trông là bàn vô lúc cái tích đó mọi cách bạc đó nhưng tôi mình sẽ khá bọt mong đã vô mong nên là thuốc bệnh kịp sẵn còn cho mong chắc là những đối dân tu miên cô chứ nè tu miên cô có chắc này cô khao lại bị thuộc đào đường bây giờ bây giờ dòng dò về một vật hát tập bộ này thương mấy sẵn thật kỹ với dân ở mình từ vật hát về ấy ở chú ở rộp liếm này ở đào nghị ở đào từ một ở đào từ cao bọn chế bọn sẵn đam toàn thợ bán này tập bộ này cứ kỹ đạn cao sẵn vay bởi châu cao thẳng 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 cao sẵn ở vì cái chế cái chỗ nâng cao nó đọc về viên đơn cao lòng dù tới tới vì chạp đam chỉ tầm lọp vì miền biệt vì này bảo biết nữa hai trăm dương kẹt cả lò với cho tập vật hạt phê cho đam và là tập bộ đánh cứ khóc đạn cao thần tròn sai thân mà tật tới tận chân nhưng mong lùm nôm này cao phần dô mà nó còn chẳng này cái này là tới hám cứ hàm mà tại mà đại bà chạy cao phần dô thì nó cặp mà đại bà chạy cao hẹt phò thì và là rương hám của thơ đây mình bày thập đem đại hám về phía của hám đấy mà thành chẳng còn miền trang ở vát miền trang ở nụ xa thần này à là thầm anh dây bị rương bạp chia to tên dây bị rương bạp chia ngày nay dây bị rương sở tay bố nhầm miền nhôm quật thà quật trong bố phần tay quật chiếm nụ xây bố mạch à là thầm anh bàn dây hay thà nhôm anh bố chỉ bị khổ nấy rư xa mà nấy đây bàn tê bố cả bố rộ bố bố nực nông thoa bên này bố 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 cả bố nâng cứ miền cọc khan nhôm miền chụp bạp tà lộp mình men tròn ấy bẹ chụp tới nhưng mà ai lang chỉ bị khổ này thì chắc á tại bao dây bị rương bị tháp bắp bị chia bắp bị chật dây bị tháp sao mà nặng cứ mình sập nào dọc hết đấy nhung mình sập nào dọc này à rụp riêng này mình sập nào dọc thao toàn miền chỉ vô cào sọ bẹ khăn bát đã bận men thì sập nào thao toàn miền chặt đa miền phun sọ miền cái siêu tự ấy tam phụ kệ bốn con men này cứ mình tầm khăn lừa phết đấy nhôm đấy, xây cái đói pro cái đói comment cái đói cha cái đói ăn miên bị thi cam tụng ngon, ao tại bục cô na, cái sang phụ tại bục cô na chỉ nhẹ khơi phầy non bọn đã sòng sá nè nó hai tháp bị khổ đời thọ bản, nhôm toàn phiền nè, bục cô na đây khơi phầy, non bọn đã sòng sá dây sắt đập, bục cô na đây nơi này, non cái lê sạc cam nâng vật thọ cam, nơi này non chỉ vật, kêu sắt đập như vậy, nhẹ na đây khơi phầy non bọn đã sòng sá nè na đại nơi này không nông cái lẽ sự cam vật thổ cam nè na đại khởi thành chỉ vật chỉ tục trăm tại chất nè nông đại cát láng nè nông hai thang bị khổ đòi thọ bàn nhôm cật mới chẳng bởi nhôm đơn nông tiếc miền bắc bồn miền cầu rau xì có phần mẹ này bàn tay mà xì đi ta mà chất bọc luôn miền tây chuột bên nông cam thì mà xì nữa nè rau màu nó bật dây bị đứng chặt vì mình chuột nông cam thì rau đang bay ta mà trồng cay mà trồng kê mà trồng ai nhá phần phần nông chất bọc nhôm người ta chỉ chăm chất tục nông cam chỉ chạ cám chết thật khơi tham về cua ấy thôi thọ gì vẫn về mà về miền chợ chẳng vẹn phải chết á nhóm của ai hai ta bị khổ ban này nhóm nữa tai bị khổ cái cọp khăn dân nhóm này xua thắm á đang nhóm ăn chôm mớt nhóm bài nhóm nơi tia nơi cả đa tia mong miền cầu miền trang nơi bọt chung bình ca nghi bình tiếp tục còn tai chết bao nhóm mình ban chợ chẳng vẹn tới con ca nghi trong tê mình tham mình là vô ca nghi trong gì tham mình ban chuột đòi ca bát na ấy trong tê mình ban chuột tới con chấm nâu trong tê miền tại rương khơi tục tô
khơi là chỉ vẫn vị trí tốt ca ca chỉ tốt ca xoay đâu cả ha trong đây vị trí tốt ca prot pra này vị trí tốt vì miền tây đường này này chẳng à nhôm sau đây nó cứ chỉ bị khẩu này nó ngao nhôm nó na nhôm này xua thám nó nhôm chỉ bị khẩu này hao còn là tha bị khẩu này cài cọp khăn tập nó pro pro sang phố tham bạch bồ câu na đây miền chợ nơi này khơi thấy nó vẫn đã sáng phá là nó hai tháng bị khẩu bàn nhôm thơ ca đi chợ ca cái đời nhôm thơ ca bên tốt thơ ca cái đời này na cái đời nơi cả đàn vong chấm nong nàng đây nhôm ao thì nhôm miên chặt nghĩa rề chênh pi vật thổ cam che thể nơi này chỉ phù vật thổ cam nhôm đội bàn từ ta mà thạo bị pa sana phong nhà khá mình trong tờ ruo bàn vô phong trong tờ và đệ nập biến chặt ở cho chấm pẹ giống nhôm chi bị khâu bàn hỏi nhôm này còn tham mình bên bị khâu đệ tham thì vừa tham tới tam cọc hàn và còn phải chia tịnh thà và còn phải chia chính nhôm tịnh chấm này nhôm ở miên cọc hàn và tại đường chất bao nhôm cái nơi này nó cam đại nhôm chi bị khẩu đại nẹt na đại khơi thấy non vật đã song xá nẹt na đại nơi này non vật thổ cam cái lấy sạch cam nẹt này ao chúa tha bị khẩu đòi thọ bàn và giảm phổ thàn nẹt này chia sàm mà nặng bàn chỉ priem hỏi chia sàm mà nặng chỉ priem hỏi chỉ bị khẩu hỏi chỉ bạc và chất hỏi tôi với bọn dây tham bạch bộ cô na đại miên trăm tập hết bịa tại chỉ bó cao tạ sọ cho nó cọp khăn bọc rẽ bàn tay bàn đại bàn đầu chặt ở cho tiền được con non cám là nâng mình chỉ bị khổi với tay chân với nhung nhung sập hai tuổi này ta sập ngay này sập hai chập năm tuổi này không có thể khai nhôm khá chia có hoa thì bàn tay còn nơi này cam còn sợi trong bài thì còn trong ta rốt tại thà bị chọn đây cái cà khá hay chẳng nữa thơ bây giờ đọc kỳ chẳng nên đang hai thà bị khổ của bạn này tại hết bao cột âm biến thì bạn này thà ở cạn dầu hết chỉ bắp và chết tam cột khăn này chấm này lột dưa quỳnh lột khá nó bố hỏi nó cứ bật tới đam bay cam quỳnh vì chẳng à đập về chẳng miên tập hết tài rừng chân ọt miên nó tùy nè tập lọt tập lần thế chứ cả đẹp tham ăn gì chẳng mẹ ông nhôm vô khuôn được tâm mùi lốt anh bị khẩu đại tá lột ảnh đấy mẹ nè không tôi trả lời bơ chẳng nè để bố nó cọc khăn thôi bên đây bây giờ group tam đồng từ thả lột chia sàn mà nặng thì phải điểm men ai những việc chia hết thảo tiệp chừng lột bố cho chụp chừng lột chẳng từng mẹ thả khỏi đằng rừng nắng cả ná của bị khổ đấy lừa lộn dây ngày muốn sầm khát rừng play chân anh của bị khổ cột anh của bị khổ đấy mà từ kia đấy chứ mẹ chồng này còn chồng dây thả bữa từ tam thoa và sam phun dây rừng play chân nẹn na để miền chân nơi này cảm nắng hai thả bị khổ đôi thoa bàn hồi mình thả chịu bà sợ bà giờ ca rồi nhôm nẹt thở ca này na đây tôi với bà miền trong tập hết tại chân mình nơi này có mình hai thả bị khổ đài vì chắc ạ tại mình ao dưỡng vô tập tâm khnề đam bay tầm lang miền này thế nhung vô đấy luôn đấy buông nó gặp khăn bỏ bể gặp thay chỉ sao vậy bỏ ong của đào ca cùng những từ và đủ vật lo mến á ai chấm này nhôm nông niêm chia bao sạ ba sạ ca của đạn luôn này tiếp tam nông từ đam bay cái ta chẹn được bây giờ đào khnề nó kia cả nhà dưỡng miền miền này đạn khnề riêng luôn chẳng vì ở miền kia được vậy ta cả nhà kia được vậy nông khnề vì ở miền vì ở miền cà phê bây giờ như vậy nhôm mình gặp lốp của chơi là vô nhôm ôi nhôm mưa nghĩ anh đó là anh chạy đăng anh vô lô nhôm đấy anh vô đấy đội kia đặc biệt nhôm lô này mình miền kia được vẽ chấm bùa ba sọ ba sọ cá anh thang cái thiệp trao tiếng thợ ấy tam chất ba sọ ba sọ cá thái lô mình kia được vẽ chấm bùa anh phong miền đòi đầm lầy đòi anh phong anh còn mình là vô thợ ấy anh ọt bài từ ọt bài tức sắc từ vì vậy bàn tay bên này chôn từng pin nước score thà nạ bỏ luôn á tham ăn mình cũng buông ở bên mình nuôi mình cũng tiệp ấy miền này thì trong giây thà đăng thạc luôn chỉ bị khâu nè nó đang luôn thả anh chị ba sạ ca rừng phơi chân anh thả nhẹ lát mình nơi này tê anh nơi này chỉnh gọt phong chỉnh lộ phong tại tôi chia giang nâng cả đôi cô ta tại đạ luôn ở vị tiếp từ tam thanh nạo bao luôn nồng đạ bay từ tôi vào bây giờ vị kia cả thoại cùng cả lực đầy thầm pia cả dây đấy nữa mà đạp nhôm phát lưới à khi gọt bàn trên bàn sâu lắm một dây cho mùi dương cùi giang đạ côn cùi bóc anh cùi ta đang cùi ta đang mòn còn mình gặp cài nhá nhẹ bụi cùi đạch bị lộ tí chứ sang thằng cùi lơ phớ cùi một con món cùi bọc rồi cùi chỉ môi kia cả thang đây cả thang chứ cái này vô thoa chẳng ai bị chơn phụ này vô thoa ai nè sang miền kia đi vậy thì phụ này liền từ đây chơn ấy chơn làm chơn đúng nè nhà bạn chỉ lục thà mấy lục thà sạt thiên đang pành nhá từ thơ từ cù một kia nè cả nhà pành nhá đa tua khang với viêm bạ sạt thiên cả nhà sạt thiên chơn với viêm chảo bạ sạt thiên pra chạ pành nhá trong nhà sạt thiên sai pành nhá mền pra chạ pành nhá sạt thiên sai pành nhá của giáp đài nhạc là riêng tràn cất tràn dồn tràn score thò score lấy score press score copy ở tới ở trên group luôn thì đây đừng chắc cơ tập bóng thao luôn mình o tôi chỉ luôn o cái group cả thì
dây có mà đang dây nà đây nên dây mày tham chơi dây cứ ăn dây chẳng mong kệ cả cò mới lố các bạn kệ cò thọt ấy chẳng nè ăn thì ăn kia vẹt lố thế chơi tị bài tọc mùi khnề ấy chẳng mùi khnề chẳng từ vẹt xóm nhá mà nó đây vô thọ mà đại prà chạ kia vẹt thế công từ dây thả dương vô thọ dương từ bậc căn ấy ông ba tiền ấy miền hết miền ấy nà thế thầm đa tới lấy bạn nà bạn này nó mấy nên lấy thế nó lấy nhôm tam nhôm tam nhôm mưa cả lạt mà nuôi chênh mà nuôi cả lạt mà nuôi khác cả lạt chưa đời chúng ta lấy thế dương này vô thó bài tới cất ấy rương xây na cả bịch cả bội bịch thế chị bài mùi lô quỳ trọng mùi khnia kỵ cả cò khnia thầm đa tới dây mòi na đây rằng là thầm lan đã ha đi xòm sờ lụm sờ vô ca phòng thứ à nó mềm nè vô thoi nè phụ nè vô thoi thằng lái mà đai prà chạ kia được vẹt thì nhôm châu từ bên đất mưa bờ bọt đường ra được bò sạ cả tia na kia sao ta để nè bò trời thoi nè rồi thả con lợn dàn nằm bệnh con lợn dàn sôi chôn na mối mà đai prà chạ kia được vẹt thì nhôm lục squal luôn lục nè bây giờ hòn thằng lái lục anh lục sụp bẹt khi nè lục thay bằng cung khi nè tới tam lục đạp xa bờ thả lục bùa hay lục chì bây giờ hòn bàn tay bùa bùa cào kế lục sụp bẹt kì chỉ bờ thôi chôn tạm biệt đấy đi nhôm bờ thôi chôn bùa bốn bây giờ hòn này bộ nè này bộ tam cái ban chỉ bây giờ hòn còn nơi thay cùng lượng đại sùng pia bộ cô đại chỉ bắt thôi chôn đồng tử số ta hay đấy ban này ở anh được thơ dòng quỳnh tham vào bị ở anh nó màn bên kia được vẽ đúng nè chấm này dương mẹ này ở anh nè vì cho lom ở anh nhá cho lom sờ anh ở chơi cướp kia thì à trong mình chơi cướp kia nó ai ban chơi cướp kia đúng không chừng nghe chừng ngang bật nà bật này càng đại càng trường sẽ ở đầm lại nà thì sẽ chơi cướp nà thì đập về giống nhóm vì tiền máu vì miền bắc đệ tiền vậy cả để giờ mình kia được vẽ chìm buộc nếu vì miền bắc đệ tiền một việc cả mình kia được vẽ chìm buộc nếu chỉ hết cả để anh chơi là vô anh chơi là vô anh à mạnh mạnh tới chỉ Paul giòn mấy đó giòn giòn đấy score này UP tới vì lệnh đăng buộc đăng tiệp lệnh đăng này là sao mà nã lệnh là premium lệnh đăng là nẹp buộc nào mà này tới kỹ cả co này vô tới anh có smart anh có smart anh miền này tới đập này miền này tới vừa vì miền bắc đệ tiền mà với thò thằng lái cũng càng bị hại thò thằng lái sao tầm miền hại chắc à tôi vừa với và sang phần bằng riêng ao score than đi chỉ bị khâu đi chỉ bị khâu này đi chỉ ba sọ ba sợi ca có bay thưa tục nông trận thạc luôn anh tới nơi tầm nà sọ bay thạc tôi chỉ đạm vô thò chieng chạy đằng chieng nơi này chieng ở đâu có thật là không có khó khăn đằng này đạm bay ấy đạm bay tiền vô nơi bắc đệ sản thạc đạm bay tiền vô nơi bây giờ bị kia này sơn kêu kia về đẹp tham chiến lược chẳng sầm lăng khơi thành nhôm ao đầm lầy mà rồi bị khâu à bị chặt đáy nhôm nhôm na đây quật mau ao đầm lầy đòi dương chẳng đang than đi chiến đã bù quật xuôn non trầm trừ quật sầm pe quật phai cùng quật cùi imi là biệt bỏ ai đang chặt tô tôn phèm khơi thành nhôm nó chọn rọp an nhôm chọn tập bị vô chọn tập score quật viết tay chân chắc nhôm gần mướn và nhôm khá nhôm mà nhà tham chiến thuận ai toàn bóng là rương loại nhá chân mau nó chân nghe chân ngang mau đang chơi say mau chuẩn ca chợ thì chẳng ngay tới hai hội này hội nô ấy chẳng mau chỉ đam tới coi miền đang lượn đang cáo mày miền chơi hai xuồng nôm ấy đẹp tệ chẳng mình à tham của thơ tông chặt đây vì thập vì bạc cọt đang chặt đấy à róm vì bạc tham bây giờ ở miền ấy trời dây mùi nhung đang ấy bò sai mọt thì của đang thành này ở miền kia đây vậy thì mình cứu ấy trời từng cứu ấy thì chặt nguyên trong trong nhắm mắt vậy mau bị tham thấy đi chẳng mà vậy mau bị khâu kê đấy đắng cái lôi miền đã đợi tham đấy nhôm chạm bơ được không phụ cả nạ ta bôi กรมไอ้ได้ซ้อมตัวเนี่ยกรมตามชาติตามไอ้กรมเลงกรมไอ้นั่นนะจะไงจะงานดักคะแนนเอาแต่มันสกอเลอร์กรมเอาต่ออันมันสกอเลอร์กรมต้องใส่ตัวนี้ถึงจะกล่องไปกล่องมองอยู่ๆยุคลูกเนี่ยอ่ะมึงเลยมึงให้จะเลยนู้นไม่ปุยโยทอแต่ปุจะล้อมต่างหลายปุยโยทอต่างหลายสัตว์ตะมีนกิริเวตต่างก็ขมีนานามวยโยทอมีนกิริเวตต่างยมสกอจักสกอตุ้มนะเนี่ยโยทอđang than đi chỉ bị khâu xa mà nè đi chỉ nè bùa cả đệ mấy cả đá mấy tròn cùi mấy cả dây sẽ đầy mấy tôi chỉ anh vô đằng chiêng chạy chiến còn nơi miền kia được vậy đây tập rap nè na đã trao thua đang hai mình men vô thua tê mưa cả là để chèn miền vô thoại thì còn tay chết là tha tới vô thua xa ấy chỉ đam nước đam bay ấy đam bay bật bang gặp mọi cặp chặt tôi nó sẽ đầy bất cứ chẳng nhang nhôm nơi chỉ mui khnía bởi nhôm mình scroller scroll cáo nhôm và sang phút mình bởi riêng anh mà nó chỗ ba tiên miền anh thông những anh thông những anh đi tại bảo ông miền tự đau bọc ông cứ ở sạp tầng lái nâng miền nơi kia được vẹn kia được vẹn nâng vì chỉ thoát xa chua bởi giàu xa chua bình đẳng đi tên đẳng đi đẳng đi tên đẳng đi nhóm miền kia được vẹn trong phút bọc bột của công sân cửa nhóm này
nhôm miên kia đấy bạn nhôm phù với song song cô thằng nhôm này nhôm miên kia đấy bạn nhôm phù mai ơi có so nhôm này nhôm miên kia được vẽ nhôm phù cô ba cha cô thằng nhôm này tiếng pi khang nó vì rung tơ rung màu chứ cả nam miên kia được vẽ đinh khốn nhôm áo đầm lại đinh khốn á vì che thân nực hơi là trong chuối trong vỉ dồi bạn bật trên màu trên nghe trên ngang thế ở thế họ đang cả ba đang cả tôi thế cỡ thế át mà dây giang khay thả bộ nẹt dồi thoa nẹt bò thoa ở thà thà nẹt đang đang ai như thà nẹt ai đang lái sắt tay chỉ nẹt miên kia được vẽ thoa tàng ọ mà đây là nam môi vay smart này thì sắt tàng miên kia được vẽ tàng ọ bị năng cười dương ai dây ban này màu chỉ bị mai với người thà bệnh nẹt miên sao là thoa sắt tay miên sushi chi việt thoa tàng ọ nẹt na ao tàng miên sao là thoa nẹt năng tàng miên sushi chi việt thoa tay nẹt đây miên sushi chi việt thoa ai mình miên sao là thoa sushi chi việt thoa ca luôn đấy nhóm để đa chờ quấy trợ ban kia mừng riết trợ đa mệt ấy mệt ca khả đo ca ấy si chọc bọc tập pi ấy ca bọc sầm ram bọc ấy đang trời miền sơn chi về thua ở trời miền chi về thua phong luôn nữa cả và tai mình bọc cọt tham miền sẽ là thua thì tai nè đời miền sẽ là thua hàng chân tầng lái sắp tầm miền chi về thua đôi khi nè bộ nè sra anh nè đang anh nè paul thua nè yo thua tầng lái sắp tầm nè miền kia là vẹt chấm buộc nè tầng ọ sắp tầm miền kia là vẹt thua hàng chân mà đại bạt na bạt này ấy tập bạn nạp bạn ấy cứ mình mê đừng mong tham ác ba nhưng mong tập bạn nạp bạn ấy cứ mê này bị sao mơ bị cha nam mơ bị nứt mơ tôi cứ mê này tại bờ miền nơi kia được vẽ thó anh nằng à chỉ đã dồi thó nè dồi thó tầng lái mà đại cháu kia được vẽ thế và pot kia được vẽ pot nhóm đang pot cất mấy đây nhóm pot á tham ác bên trên giấy đấy tham ác lược pot lược vòng mà ăn đây mọi thà tham ác bị dồi tới thà thay nói nhôm chạm cất mơ cho nhôm prà ca cất bao nhôm ạ. Về đây ông ta đang hơi pleem á, ông cha nam mưa từ tháng bốn, cha nam mưa từ tháng bốn, ông tha, ớt miên khơi là nam mũi đại lược anh cho. Mẹ ông có vùng tầm lang miên đấy nhôm, mẹ đội hình nhỉ, hình về bao luôn thông tới à sạch miên lịch này bà tới vì mưa khơi nhôm. Là vì giống với thác miên na thông đội anh, mẹ hình nhỉ, ông cha nam mưa từ tam thập hiệp bật thả sạt luôn á, tăng vì prum, than prum lỗ đòn rụ. Nóng chạy cả ba thằng ọc miên nà nà mũi đầy smart đòi anh ta thả cốt tì bọn tay phóng cực nóng chân chạy thả ba anh ta thả cốt miên nà nà đò xong ta anh cua cơ rụp ấy bố thò mà đà thả mà nấu hốt đầy ruột nơi mình miên ở vầy chỉ tì cơ rụp mân xa lòi và bố đất nè bọn thả ca đầy ruột nơi miên ở vầy đầy chỉ tì kia rụp vẹn mân xa lòi mà nấu đầy mình miên ở vầy chỉ tì kia rụp vẹn hai thả mà nấu có ba rừng một phút mà nấu đầy bọn bạc tu miên một phút lơ lô cư mà nấu đầy mình miên ở vầy chỉ tì cơ rụp nè na đại khmer sai chỉ tì cơ rụp sai cơ mình cơ rụp sai mình cơ rụp khmer sai chỉ tì cao cái này nè nâng chỉ mình có ba rừng một phần và sam pot bong chỉ bảy rồi hòn chỉ bộ cột ở cha lơ kê nâng nè cất thang bờ anh đặt thang cột khmer cơ rụp ấy sao khmer là vậy chỉ tì cao cái này chỉ tì cơ rụp sao ở xóm cô tì tại rộng bộ cột na đại anh đặt thang cột ao lùm tôn cơ rụp vì ở miền đặc biệt cha na tham miền đặt thoa đại anh đặt đăng hói mê liền anh đặt đăng hói anh cơ rụp nâng anh ao đầm lại rồi nâng u rồi nè đôi anh chỉ vì lấy miền hỏi dạ cái này các bạn chỉ phải sang bột cà rốt bôi chia và thoa bóng na ao đầm lại na đào tầm bền tên sọc bên là na pol thoa bóng đào của bóng cà rốt đài cặp bông ta sầm đài thoa chứ miền bị khổ na môi cặp bông pol thoa chứ pleasure tới bị cói bóng đang thay bữa anh châu tới bôi sạt ngược cho nhảy nhẹ đầy cà rốt pleasure na ai thà chào lò chứ ngốc bóng muôn màu hay ngược chứ bóng ngặt tới đi sọc chặt chờ cày buồn miền bị khát phải sang bột buồn ao bị khổ đài thoa thoa chọc chờ thì บริษัทจะสะดับทอตใครงคานปองเอาดัมไลน์ของการบงเรียนนะเอาดัมไลน์เมเรียนมาปองนะกรุบย่องยมดาวตัมเมนได้กรุบตั้งวิเคราะห์เด็ดบาวิเคราะห์นาโปลทอปองสกจัดเชลอะไรวิเคราะห์นกราวเกเอาวิเคราะห์นกุยโปลละเลือกไอ้นั่นแต่ไอ้ปองเชลสะดับดาวปองน้องยมอะตรองจำนวนนั้นนะบางทีปองสัมได้เพื่อเรื่องเกลือเวียประมวยสักคาเกลือเวียตากรุบนการศึกษาจะเจ็ดตุ่นดะสังเกตคีระบตากรุมปะซองปะท้อปะปุ๊ดให้หนึ่งประเดี๋ยวสันทะคีระบตากรุมนองกาประเดี๋ยวสันทาระตำเนี่ยตำเดาคนเดียอปมาตะคีระบตากรุมนองได้มันประมาตประมวยยางนะบักประจ่าเขาหยาบหายมนุตะขมิ้นเอาไว้จิตีเก่าไกลเขาหยาบหายบ้านใหญ่นะโดยมนุมัชชาตะเทยมนุมัชชาตะเทยบ้านใหญ่โดยโยมโดยธรรมายังอ่ะยังเมนโยดังทอยนะปอลตรายทอมันได้วิ่งในตะเมียนกาไกลยังไงนะไกลบาปไกลบอลได้ปีคลาสเธอบาปกันในไกลได้
vì chào chẳng à các bà rừng của Panama còn nơi cây bậc chào khác các bà rừng nhưng mà lại cục thì chào khác vì châu cục cho nên bây vì sinh ra cho môi mê cục bây tới với lên lại cục chào khác bà rừng nè ở lại kia thì của vì châu cục vì sinh ra rồi hả vì score chỉ là nè nơi cục hỏi tôi chia chẳng nông cả đau vì nơi lại môi tiết nơi lại ở bắp hà chỉ vật anh mình lại cục thì mình lại cái vay cái toát thẻ thì mình lại ọt bài không cục thì vì xoam ta hỏi tại nơi cây như rừng môi cây như rừng kê bà hà chỉ vật đó bây giờ chào khó là hiện thư rừng đó đó nó nghe ở hiện thư tôi chờ đất đó là cảm rất trời bà hà chỉ vật đi vô miền tì cây nhưng miền tì cây nó xuống nâng dây lói nâng dây bàn nó lói ai mình lại cô có vật mẹ nói bàn tay ai được lại sạp nhắc dân dược à ca thầm lắm từ cổ nâng bán ai cổ bán ai dây mùi nâng bán cho cha hay bán ta mình vô thầm lắm chụp thơ rừng chụp bàn nạn nà đây mình lại tặng qua bộ mà cha là thế ai comment ai comment cry ai comment cry thế nhưng mà ai từ dây vậy, tại dân chơi từ cậu vậy, phụ sập bờ thằng lái miền hè ao tập bạ cứ yên không ai chìm bộ từ vợ bà, những ao tại đường nam mình trầm tới lục thơ tê lục cry, những cái nữa, chấm này mình nuôi đây là ngốn, cry, thò là bọc cam, lại miền rừng dây lại miền rừng cho tôi loại cả tốt của chụp thơ bà từ, chấm này phụ mà cha là thế ở miền ai chỉ ti cry, những ở miền ai chỉ ti cry nó bây giờ mình thơ ai tam trận sẽ có biến thơ này mụ mà cha là thế. Sự điên nên nó rướng là tham công dây tham mà nụ đại âm miền ấy dây cơ rốt nhóm của bạn dây chừng kì nẹ vô thoa thằng lái nẹ bò thoa nẹ sra kể lệ nẹ sẽ đang anh thằng lái sắp tay chỉ nẹ miền kia được viện tăng ổ tập ra chạy kia được viện cứ một mình cả là nó cứ mình cả là vô thoa thì chạm thoa và cái phải vô thoa bằng tay âm miền âm miền bò thoại thì chắc ba chẳng mong tại bờ miền tăng kia được viện thằng kia được viện ta đang phóng nè kia được viện to đang phóng nằm bà con chỉ vô thoa mày nè nó là dùng sạc pizana vì sao mưa bây giờ hòn sạc cái tia kia mì na kia mì và thôi chôn đằng lại đây chỉ nẹt ra đằng thua đằng lại còn dàn thôi chôn đằng lại sau tai miền kia được vẹt thằng ngon mà đây là na prà chạy xong bây giờ bật bốt nữa còn ta đang hay phím rau ti group dần phù đồ nơi prà chạy vật thôi chỉ ti group cào cái anh ở lo rồi chẳng để gì ai khai tha sầm rạp nẹt vô thoa trở từ miền kia được vậy bảo miền kia được vậy thì anh vô thoa ấy thì thòm bị cha khác vô thoa ấy thì thòm bị cha khác này mà vậy đau không thì bàn phép chế đăng trào ấy chẳng tới chỉ mùi lốn nó đăng cùi đăng lừa đăng cầm thì này thoa nữa hay cái ăn lấy cái tháo này bồ thoa cùi từ nào có bán ấy cùi squat vì này bây giờ tạm vì này bảo phải ăn cát đó bảo chỉ bị khẩu đôi khnía sập đài thoa đôi khnía ở nạ bồ mốt ở đăng cùi phù chiềng bớt bằng riêng giang mỏng có thà bảo bớt bằng ở chuột ảnh á miền hai phần bọc ong nẹt na và xa lỡ anh cùi mục và xa vậy trong giấy buồn muốn anh cùi mục cùi cào ta nó đập môn cào chờ cái đòi anh cùi cái đòi nó bị khâu đôi kia bà pol thọ đôi kia miền sệt cùi nẹt na buồn muốn cùi lỡ nẹt na buồn cào anh cùi kịp tiếp chiếc rớ smart kia bàn bộ pol thọ đôi kia tai sầm rạp cả hoa mình bàn rọp cho nó rương đường tì cả hoa nhôm trong giấy tham mền lộ trai tèn cùi tiệt chưa bị khổ xong nó ngay bà bàn pol thoang cùi smart bàn nè bà sầm đài thoa đôi khi nhất trai tèn cùi tiệt sầm đài thoa chân tới riêng khốn là trai cùi tiệt chiêng tại bờ pol thoa ao khi nhất sắp đập từ màu nè để tham ăn nhô mà nhô là tham ăn anh cùi smart thì bàn pê để pol thoa tại bờ sân chia mình men pol ao khi nhất sắp đập thì cứ pol từ đâu chôn tới riêng khốn nó bị khổ trai tèn cùi lừ cùi phố chiêng cùi bà xa chiêng nó bán trời tại nhà mưa thoa mê cha khá nhà mưa cái lành này thoa bà con ạ chôn cá tương cùi ở đa lộn lộn cùi khang khang tới nó cùi cái đa lộn cùi ở cái nhầm nhầm cái đa lộn chôn cá cùi ở kề cái đa kế nữa ông khang đấy cứ ở nụ thè à nụ thè đã ông an khang anh gì mà hà thè nó anh cùi nhầm nhầm nó tới chôn cá miền bắc buồn nó anh tê thanh an nó tới cùi mà lộn ấy miền đấy bán lùi được từ khi ở miền kia đi vậy thì phụ này miền kia đi vậy thằng lái tới cả đau cụ nhầm quê cả đi nè vô thoa và có thì cả đau tha tề anh cứ rốt và sát đà chị bày đà và anh và phụt hỏi nếu chị bọt bọt ỏng có bàn một tiền nữa sang cả đà tận mùi chị tí cứ rốt bỏ bà sọ bà sạc cả đấy hỏi anh từng cùi cho môi lột mà những việc ở miền lợi ý anh thấy vậy mấy tháng cho cùi dòng mạch mình ở ai nhỉ cùi dòng mình ai đã đang thoa tha tề rừng ta đang thoa vô thoa mình tẹt tàu rừng quỳ thế vì mình gió thế bàn tay sầm rạp để vô thoa tầng lái tới tới rừng kia rừng nằng
bà đình quay ở cái đá cái đình quay đã tân an quay tân an mỏng đặt tân đã tân an quay tân an bao gì chun ca từ ở bài ca cái đằng ra hai đằng từ lột ra từ bị cào bằng chặt bằng ấy đằng từ ở bên đồng kia ấy thế nói chuyện từ cận tham ấy có kia bên đồng kia sao chứ ai bị khâu đôi khnien ở đồng kia khnien quay lường quay cào cả dây đây cả lược đây đồng kia ai ao đồng tốn ở đồng kia nơi đồng kia một phải chặt ai cho nên mới có kia đồng kia sao giống chỉ khó sao nè thà ọt bò thò ấy nóng nà ọt vô thò ấy tê ọt miên kia được ấy tê nè thà anh dây dây được thao nhôm ra nè nhôm ra còn chẳng mẹ nhôm bờ thật quan quạt chết đằng ấy tịnh tuổi nóng dây ấy nóng có miên kia đục ấy dương ấy tê ai bờ thà dương bờ bật mình lòi từ trục thò trục bên đây đó ai thà mình kia đục rồi mà hà chào ấy nóng sau bây thì dương kia đục thò bên đây rồi cứ chênh món nó bạt vô chẳng món mà kia chẳng món sang là hai màn hai bộ mạ quạt không bạn này thắc mắc nhiều thôi thì nó chặt bỏ tham ăn chặt thôi thì còn tham chân ta mới dạy nhà bị chia ra chân ta mới dạy nhà chia ra vì vì ai bùng phòn mà nụ thời nhiều thả thôi nhiều thua bạn chân ta mới dạy nhà nó khăng à cả nào bởi vì cả chia ra hay ai thôi mà nụ chân lom thả bỏ thua bán à mà thua bán đấy chân ta mới dạy nhà đấy vì mình còn lang khăng quế chứ vì mình sẽ mang tập hiệp ai bùng phòn mà nụ bán đã về bình đất mưa làm pi kia là việc bọn miến triệt thiệp tam thoa đó thì mình mềm này mình mềm vô thoa này sao bảo tham à chỉ bảo luôn chẳng nơi con ông pe nắng ngặt tham à dây giang khay nhưng mà tham à dây tao lo một bên dây đường bà chia bao nhôm say say á nhôm chia mà đâu say nhôm bà nhôm chọn bua con ông cọc han thoa bên đây phải buộc lên bàn hao nữa vì khẩu này lấy miền hao cho bờ nhôm nơi tầm miền chợ nơi này chúng phố cam trong papa chia nhôm thơm mạch nhôm luôn nơi chỉ có hoa đào nó thơ ca bên tôi có đào ao để nhôm tăng nơi không sờ tăng nơi không cao bùng chợ nông phía vấn đề từ sao mà thạ từ pasana cái này google ca chẳng nhôm có chặt tổ tham bị khẩu đây nọ có chặt tổ tham bị khẩu đây đây có chặt tổ tham nút chia sao mà nặng này rồi hai thằng đẹp bố thằng sao mà nặng nó lồng dây bừng pleasure chỉ thầm á còn là thay nhôm bên đây con vong được con chấm nâu được con cam con lao tại chợ bò nhôm chợ đào nuôi này nữa còn non còn là thay nhôm chia ba chợ thay hơi ao thì nhôm là xa thoa non ban nhôm bài thì tôi chợ thá cái nam bạn bù chỉ bị khổ này sai đó là mẹ thay bù hơi xuống là nhôm bù hơi ấp tay ó ở trong cả bù hơi cất từ đầm bay khó khăn như thế ấp tiền là to tay nhôm chẳng nhôm đơn tiền không tay ao thì nhôm bật thoa nhôm anh nhôm đơn tiền không tay ao thì nhôm chia menu nơi này mẹ nữa nè dù thò mẹ nó cứ nhóm chia bạp chân đồng hồi bạp chân đồng tiếng là sang bốn an chân nè nà đại khơi phê nóng quan đã dòng xa nè nà đại nơi này dùm bộ phận thổ cam đừng có đây thật cám nè nó áo chung tha vì khóc đôi thò bàn nè nó áo chung tha priếm đôi thò bàn hai thà chỉ priếm hai thà xa mạng đôi trầm trừ ổn dây bình phê đưa thầm mà thì nó bởi dây mê rình bảo priếm tại bởi nẹ chỗ bố khăn gọp khăn bọt đặt thang cốt trời tài phơi tam đặt thang cốt chẳng mòn trời miệt khát bọt đặt kỹ giờ bờ đời vì lời nhôm trong thời càng cầm hôn nhé nhôm từ cái lạnh cầm hôn nói trời tập ban kỹ kỹ ơi cái miền mau cầm nọt cái miền prạ khai cái miền pê lê cái miền chênh miền châu miền cao nó nhạt miền mình chi miền ấy cái bao lo na tại bây giờ thời ca sai trong cài trong thời luôn ấy sai luôn này trong đây đây trong phơi phơi tam chặt đã chạy ca gì nó nguyên chẳng đài cả bố quân chẳng đài nhôm cả bố nơi khăn bên nắng ngặt mà nơi gì bên nắng chứ nhôm mình chia ra đấy đại sa nhôm sợi còn chặt xu rừng nắng ngặt mà còn dây thì chân nhôm bàn sẽ đạp ót nhôm miền chặt người này hơi trong chân chạ cám nhôm chia vì khẩu này bàn hơi nhôm chia lại bù hơi hơi nhôm chia diêm sắc xa thoa chia hoa thằng từng mình chặt bài to tới bộ thế nhôm còn tôi chặt đây rupa phải chia và sam po thằng con ngon lừa phải chặt tê ai rửa phết đấy mong pi địa tàu được bắp vì này bỏ bỏ khóc hàn á vì chắc là nhóm chia chôn chán mà mưa không bận tại nhóm anh xã số bàn nhóm chia chôn chán mình vô làm pi thoa vì này và song đây là tham bấy nhỉ lỗ cổ bị bạo luôn nông dân cùng đài còn này vô thành chẳng chia chôn an thác luôn chia bột xa sân đất cô phai vô dương ai cuộn đằng khla khla nhom cuộn đằng khla khla tới về mền tháng trong cả na chỉ khó từ đầu bộ ấy rương lộn về từ địa thằng ngọn dương cuộn vô đằng khla tới nhom đằng khla tầm rạp cà pro để bàn trong bộ kia
vì mình khôi khát đấy cái cài vô đang vì này bao lâu để nhớ bờ mình vô vì này nhưng ta chập tôi luôn mà người ta luôn thưa khôi chắc nè và ra chất ấy miền bắc buồn miền ấy anh từ thật ra thì bài được nghe cho á tại nhóm anh đang bán nó thà lô không toàn là nhóm đang vì này bao lâu và nhóm này bao nhóm một đang thán đi nhẹ buồn đi mày nè anh ấy phải buồn được nè anh ấy phải mệt đến bao bảy anh ấy ở đây toàn nhóm score vì này chẳng đây อย่างบางอย่างทาทอมเตสนาคลาได้สำแดงเต๊กไอทามเบียมันซาจบโดยไปยาวโยมลงไปจะบอลนี่หรือมีในบอลลูกเนี่ยโยมทากันนาเราซีกรมการเงินกรมหุ้นในตาตัวเต่าเต่าอินโลกได้คุณถึงเยอะเรื่องตลกเนาะนั่นเบอร์โยมมันจบโดยไปยาวมันดังทำมาเจ้ปัตย์เบอร์โยมจีเนี่ยเมียนจัดควอลควายจมปูมีเรียนบอลประสามปุ่นจองระซาดำไล่บอลประสามปุ่นโยมกูอยู่รังวินในได้โยมโยมในจิงบกหักโยมจีเนี่ยกาเปียดำไล่ปุ่นศาสนากาเปียดมีเรียนบอลเปรี้ยกูแต่โยดังฉบับปีในบอลโลกบางชนติมาซ้อมกูอ่ะยมอันนั้นมันเยอะไอ้ไปโยลไอ้บางบางฮายไปเข้าไปตรายบานยังโดยโยมจับตัวโลกทานโลกมันตรายมันไอ้นุ่งมาไปโยมโยลมันโยมเห็นท้าบ่โยมมันดังได้โยมจะเทิดไปใหญ่ตาคลาดไอ้ก่อนมันไอ้เคยตัวโลกบ้านแมนก่อนกาเปียนโลกเรือกระต่ายก่อนแมนตะลังเปลือกกระต่ายมาไปก่อนละงงก่อนเกิดทำไปมันไอ้ใหญ่ตาจำนองเชิงบอดคลาดก็ดังทานโลกคอยทีเยอะทากอดมันซ้อมเปลือกกระจนก็กอดโยลมั้งกอดโยลกามั้งสมานถลอกคือยังไงนั่งหล่อกอดโยลถลอกลูกคือยังไงกอดโยลถลอกตัวที่นู้นแต่เป็นกอดสอบไปกอดแต่บุกกอดบัตรดังนะบัตรดังเท้าแต่เปิดตัวทอเป็นในประเดี๋ยวเตะลูกใหญ่เตะกอดประกอบที่สอบได้มันเป็นกอดโยลทานุจิทอบอลเนี่ยบัวถอยไปหยับยังยังไปหยับไปเตะเตาเรื่องการมันโยลไปหยับยังวัดน้องมีประมาณอ่องได้วัดธรรมะดับปีอ่องยมดับปีดับปีรอบตังชาติกาปีดับอ่องโลปีโคตับปีสามเนตังอยู่มันอยู่ธรรมะลายมังลายวิโตมองจับปีปีดับดังลายจะดับมองปีเฮ้ยมันมองปีดับมองปีมองมองปีบูนิตีดับนิตีเนาะมันชุบลายอยู่มันแต่ไงลายวิลังกิจเป็นอย่างนี้ยมกดไลค์ใช่ไหมยมกดมือนี่มือนู้นมาก็เคยทาจองมือการไลค์บอกกดได้แต่เฉลี่ยยมใส่หนูกดโซ่ตัวกดไลค์นี่เดินสำหรับยมโจรวมมือยมไอ้สะสมบ้านยมเบอร์มันเมียนเต้ทมาก็มันใหญ่เดียดได้ทมาก็มันจอบการไลค์แบบนั้นตัวไปได้จองใหญ่ใหญ่แต่แบบนั้นได้ยมคนออยยมสกอลปีปรับเชียร์นั่งติ้งเรื่องเนี้ยบุ้งเนี้ยยังจำรานปอเลียนยังจำรานปอเลียนโยมโปรไซกุกเนี่ยมาสกาเลียนอีกคนพ้องได้โจรวมมือ